Ameliyat inanılmaz yoğun bir şekilde aslında adrenalin deşarjına sebep oluyor. Dolayısıyla siz o aslında adrenalinin itici gücü altındayken de zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsunuz bile. O zaman tek sizin için geçmiyor ve ameliyatı da tek başınıza yapmıyorsunuz. Aceleci olmanız yanlış. Aşırı yavaş gidip ekibi yorup kendinizin de çok yorulduğu bir yere gitmek de yanlış. Gerekli yerlerde ameliyatları bölüp birden çok güne yayabilirsiniz. Zorlandığımda da kendi kendime söyleyerek hatırlatırım. Sabrı silaha çevirmem lazım benim bu noktada diye. Hocam, daha önceki videolarınızda bir ameliyatın saatler sürdüğünden bahsetmiştiniz. Bu kadar uzun süre nasıl dayanıyorsunuz? Ameliyat çok inanılmaz yoğun bir şekilde aslında adrenalin deşarjına sebep oluyor sizde. Dolayısıyla siz o aslında adrenalinin itici gücü altındayken de zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsunuz bile. Ama o zaman tek sizin için geçmiyor ve ameliyatı da tek başınıza yapmıyorsunuz. Dolayısıyla ameliyatın çok uzaması aslında iyi bir şey değil. Mecburiyetlerden dolayı uzayan ameliyatlar vardır. Onları yönetmeniz gerekir. Ama aslında mümkün olsa bir ameliyatı makul bir çerçevede bitirmeyi her zaman tercih etmelisiniz. O makul çerçeve dediğinizi biraz açalım mı hocam? Yani bir cerrah ve ekip en fazla kaç saate dayanabilir? Tek bir cevabı yok. Çok güzel bir soru. Çok da doğru bir soru. Ne ameliyatı yaptığınızla alakalı. Bir fıtık ameliyatı mı yapıyorsunuz? Onun hani genelde 1 saat, 1,5 saat içinde bitmesi lazım. Tiroid ameliyatı mı? 2-2,5 belki bazen 3 saat hani tiroidine bağlı bitmesi lazım. Ama siz bir mesela pankreas cerrahisi, işte Whipple ameliyatı yapıyorum, ben bunu 3 saatte bitireceğim diye bir beklentiyle yola çıkmamanız lazım. O ameliyatın güvenli bir şekilde yapılma süresi 6-7 saattir ortalama. Bunun ameliyatın önünde olup aslında hasta yakınlarının fark ettiği ama aslında ameliyatın resmi kaydına dahil olmayan hastanın ameliyathaneye indirilmesi, uyutulması kısmı var. Uyandırılıp yoğun bakıma alınması, uyandırılmadan alınması kısımları var. Dolayısıyla dışarıda bekleyen için bu söylediğimizin her zaman üzerindedir. O yüzden sizin ameliyatınız mesela diyelim 8-9 saat sürmüştür. Ama hasta yakınları işte 12 saat ameliyat ettiler eşimi diye anlatır onu. O başındaki ve sonundaki süreden dolayı. Ama bir 8 saat sürecek, 9 saat sürecek diyelim bir pankreas cerrahisi ameliyatı yapıyorsunuz. Damar da o işin içine girdi. Ameliyatınız yavaş ilerliyor. Bunu mutlaka ben en azından 2 parçaya bölmeyi öneriyorum. Gençken diyeyim, tek bir başlangıçtan sona devam eden ameliyatı ben aslında bir başarı gibi algılardım. Ama şu an geri dönüp baktığımda aslında doğru olan, tecrübeyle benim şu an gördüğüm ameliyatı parçalara bölmek. Sebebi de sizin dikkatiniz yaşadığınız o adrenalin deşarjı ile birlikte çok yoğun kalabilse bile siz eğitilmişsiniz o konuda. O hastanın hani o sıradaki iyiliği için çok inanılmaz bir odaklanma becerisine sahipsiniz. Ekibinizde yeni başlayan hemşire olabilir, karşınızdaki uzman sigara içiyordur, ara vermek istiyordur. Onların dikkati dağılmaya başlar ve aslında ameliyat dediğim gibi tek kişilik bir iş, tek kişilik bir şov olmadığı için ekibin içindeki elemanların ihtiyaçlarını da siz yönetmek zorundasınız. Çünkü siz ameliyat ekibinin şefi olarak orada odaklanmışken o size hocam ben bir çıkayım sigara içeyim diyemez. Ama siz onu biliyorsanız ameliyatı işte belli aralıklarla 3 saat, 4 saat, 5 saat neyse uygun zaman noktası ameliyatın içinde doğal öyle geçişler olur. O aralarda bir ihtiyaç molası mutlaka vermek lazım. Çok genelde bir şey yenilip içilmediği için tuvalete gitme ihtiyacı da azalıyor aslında. Ama dediğim gibi hani insanların da ihtiyaçlarını düşünerek ameliyatı belli doğal durma noktalarında bölmek en doğrusu. Çünkü siz bir canlısınız, bir insansınız ve sürekli aynı hızda koşamazsınız bir aslan Doğru. gibi. O da avını yakalarken aynı şeyi yapar aslında. Doğru. Yani şöyle ameliyatın doğal zaten bekleme noktaları oluyor. Siz mesela diyelim gene pankreas üzerinden örnek vermeye devam edeyim. Whipple ameliyatı yapıyorsunuz. Pankreasın tümörünü çıkarttığınız noktada sınır kontrolünü rutin biz yaptığımız için patolojiye gitmesi gerekir o parçanın.
Patolog arkadaşları onun götürülmesi, patoloğun onu kesip boyayıp, daha doğrusu boyayıp kesip incelemesi, nereden baksanız 2-3 yüzeyi soruyorsanız yarım saati bulur. O sırada elinde başka iş olmadığı senaryo. Başka frozen analizi varsa onu da bekliyorsunuz. O süre 45 dakikaya da çıkabilir. İşte bu noktayı bir mesela doğal molaya çevirebiliyorsunuz. Ben genelde patolojiye mutlaka kendim gitmek istediğim için bana hani çok gideyim de durun yemek yiyeyim diye bir aralık olmuyor, ama patolog arkadaşlar sağ olsunlar beni genelde iyi ağırlıyorlar. Orada genelde bir çay kahve bir şey mutlaka ikram edilir. O sırada ekip de işte kendi ihtiyaçlarını giderebiliyor. Bu bir doğal mesela zaten durma noktası. Hani bunu kullanıyorsun. Sonra geliyorsunuz pankreasın tamam sınırlarımız temizmiş dediğiniz noktadan ameliyatın bitmesine de daha bir 2,5-3 saati vardır. O bağlantıları yapmanız o kadar sürüyor. Dolayısıyla hani böyle bir yeri kullanmanız lazım. Bazen de siz ne kadar önden doğru planlasanız dahi ameliyat içinde beklenmedik sürprizler çıkar. Bunlar mesela ne bileyim hastanın önden fark etmediğiniz anatomik varyasyonları. Mesela diyelim tümörün içinden geçen karaciğerin sağ lobuna giden ince bağırsak damarından çıkmış bir atar damar. Bu sizi otomatikman artı 1 saat, 1,5 saat yavaşlatacak bir şeydir. O damarı korumanız lazım, onun çevresini soymanız lazım. Gerekirse o damarı değiştirmeniz lazım. O damarı değiştirecekseniz bir yerden damar grefti dediğimiz doğal damar almanız gerekir. Bunların hepsi süreye eklenebilir. Bu noktalarda tecrübeliyseniz kritik bir iki karar vermeniz gerekir. Tek seferde o ameliyatı bitirecek misiniz? Birinci karar bu. Çünkü belli bir noktadan sonra bazen hakikaten böyle 10-12 saati geçtiğinizde siz de ne kadar antrenmanlı olursanız olsun yorulursunuz ve düşük verimli bir şekilde devam edeceğinize ameliyatı bir noktasında durdurup o hastayı yoğun bakıma alıp dinlenip ertesi sabah kaldığınız yerden devam etmek aslında o ameliyatı ideal olmayan şartlarda devam ettirmekten çok çok daha doğru bir şeydir. Sizin için de doğrudur, hasta için de doğrudur. Bunu önden olasılık olarak hasta yakınına anlatabildiyseniz sorun yok. Ama çıkıp ben hastanızın ameliyatını bitiremedim, yoğun bakıma kaldırdık, yarın devam ediyorum kısmını da neden yaptığınızı çok iyi anlatmanız lazım. Uzayan ameliyatlarda karın boşluğu açık kaldığı için hasta oradan buharlaşmayla çok ciddi ısı kaybeder. Ve hipotermi dediğimiz şey bizim vücutta aslında ideal çalışması gereken bir ameliyat sırasında olan pıhtılaşma sistemini çok ciddi bir şekilde negatif yönde etkiliyor. Dolayısıyla o hastayı aslında kapatıp yoğun bakımda ısıtıp ertesi gün devam ettiğinizde siz kan kaybını da azaltıyorsunuz. Dolayısıyla hani neden yaptığınızın gerekçelerini de doğru düzgün anlatarak gerekli yerlerde ameliyatları bölüp birden çok güne yayabilirsiniz. Peki sizin bu noktada tecrübe ettiğiniz kaç parçaya böldüğünüz ameliyat oldu? 2 parçaya böldüğüm bugüne kadar hani işte ben 30 yıl evvel genel cerrahiye başladım. Yaklaşık 25 yıldır da hepatobiliyer spesifik çalışıyorum. Pankreas ameliyatlarında birden çok günde yaptığım toplasanız bu süre içinde herhalde 10 ameliyat, 15 ameliyat falandır. Yani daha böyle her gün yaptığınız bir şey değil ama gerektiği olmuştur. O zamanlarda da en çok parçaya böldüğüm ameliyat bugüne kadar 3 ayrı seansta hastayı hiç uyandırmadan toplamı 1 hafta süren, başladığım gün bitirdim, bir ameliyatım var. Bunu anlatır mısınız? Tabii ki. Bir tedavi süreci boyunca da dost olduğum bir öğretim üyesiydi. Tedavisi benim dahil olduğum noktadan evvel başlamıştı. Kemoterapiler almış, ameliyat olamazsınız denilmiş bir karaciğere metastatik nöroendokrin pankreas tümörüydü. Ben kendisini toplamda herhalde 4 kere ya da 5 kere ameliyat ettim. Bunlardan işte ilk ameliyatlarından sonra bir lokal nüks ve karaciğer metastazı ile geldiği noktada biz cerrahi evveli yapmamız gereken tedavileri planladığımız gibi cerrahiden sonra yapacaklarımızı da planlayarak oturup bir stratejik yol haritası yaptık. Ve bunun içinde bir önümüzde çok ciddi yapılamaz denilen engel olarak tümörün lokal pankreastaki nüksü karaciğere giden damarları tutuyordu ve tıkamıştı. Dolayısıyla alternatif kan yolları oluşması ameliyatı teknik olarak çok zorlaştıran bir faktördür. Kavernöz
transformasyon deniyor buna. Hem bu vardı hem de karaciğerinde çıkartmamız gereken metastazları vardı. Bunların hepsini yaptıktan sonra lutesyum 177 denilen bir radyoizotop tedavisi alması gerekiyor. Onun ön basamağı olarak tümör hacmini azaltmanız gerekiyor. Cerraha düşen görev bu. Ama siz pankreas ameliyatıyla başladığınızda o damarlar sizin elinizi bağlıyor ve o ameliyatı yapmakta zorlanıyordunuz. Dolayısıyla siz damar ameliyatıyla pankreası teknik olarak birleştirmeniz gerekiyordu. Yani pankreasın tümörü çıktığında karaciğere giden kan yolları da çıkacağı için bir alternatif yaratmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman üzerine dur ben karaciğere yeni damar getirdim, şimdi bir de karaciğerdekini çıkartayım da diyemezsiniz. Karaciğer de o kadar büyük bir kansız kalıp üzerinde cerrahiyi kaldıramaz. O yüzden ben şöyle bir strateji yaptım. Birinci gün bir pazartesiydi, yanlış hatırlamıyorsam. Pankreas tümörünü çıkarttım. Karaciğere giden bir tali bypass yaptım. Yani belli bir süre için karaciğeri kansız bırakmayacak bir damar parçası koydum araya. 2 gün hastayı dinlendirip yoğun bakımda, bu söylediğim ameliyatın kendisi 8-10 saat sürdü. İkinci ameliyatta o damarı çıkartıp mevcut damarın içinde tümörün tıkadığı yerleri açıp daha düzgün bir damar yaratıp o seansta karaciğerdeki metastazlarını çıkarttım. O kısım da iyi geçti. Bu da herhalde 6-7 saat sürdü. Ama onun üzerine bir pankreas ameliyatı ve karaciğer ameliyatı sonrasında bağlamanız gereken işte safra yolu, pankreasın kalanı, midenin çıkışı gibi bir sürü daha yol yaratmanız gerektiği için o ameliyatta da onu üstüne koyamıyorsunuz. O yüzden gene hastayı uyutarak yoğun bakımda tuttuk. 2 gün, 3 gün sonra da gelip bu sefer işte karaciğerin safra yolu ile midenin çıkışındaki gıdanın ince bağırsağa bağlanacağı yolları birleştirdiğimiz daha kısa bir 2,5-3 saatlik bir ameliyat yaptık ve onun sonrasında bu hasta sanıyorum herhalde bir 10-15 gün kadar yatmıştır ama taburcu oldu gitti. Şimdi öyle bir tablo ki bir işe başladığınızda da kendimden de pay biçiyorum. Bir işe başladığınızda hızlıca onu bitirmek istersiniz. Ameliyattasınız, açık bir cerrahi, işte pankreas açıyorsunuz, oradan bir tümör çıkıyor, oradan bir tümör çıkıyor. Tam böyle bitireceğim dediğiniz noktada yeniden başlayan bir süreç. Evet. Çok ciddi sabır istiyor. Evet. Burada aslında benim beraber çalıştığım bir cerrah arkadaşımın, kendisi zaten hani belagat konusunda benim hani eşine rastlamadığım yetenek sahibi bir insandır. İsmiyle de söyleyeyim, Doktor Gültekin Hoş. Bir gün bir ameliyat sırasında bir laf söyledi. O aslında çok düşünülmüş ve bence damıtılmış bir laftı ki bence çok doğru. Hocam siz sabrı silaha çeviriyorsunuz dedi. Çok güzel bir şey. Yani benim duyduğum herhalde bugüne kadar en iyi cerrahi iltifatlardan herhalde 1 numarayı onu koyarım. Aceleci olmanız yanlış. Aşırı yavaş gidip ekibi yorup kendinizin de çok yorulduğu bir yere gitmek de yanlış. Arada çok sabırla ilerlemeniz lazım ve bunu ameliyatın başladığınızdan sonra 1. saatinde hangi seviyede yapıyorsanız 10. saatte de aynı seviyede korumanız lazım. Sabırsızlaşıp ameliyatın sonuna doğru yoruldum diye daha dikkatsiz, daha hızlı davranma hakkınız yok. Onu yapamadığınız yere geliyorsanız o ameliyatı bölmeniz lazım. Ama eğer tek seferde bitirecekseniz o ameliyatı aksatmadan, hiçbir yerinde azaltmadan büyük bir sabırla yapmanız gerekiyor. O yüzden hani o lafı hiç unutmadım ve hani her seferinde zorlandığımda da kendi kendime söyleyerek hatırlatırım. Sabrı silaha çevirmem lazım benim bu noktada diye. Bence herkesin hayatına yönelik bir söz gibi geliyor bana. Gerçekten herkesin hayatında mutlaka uzun süren, çok meşakkatli işleri vardır ve bu noktada hani o işi hızlıca bitirmek yerine zamana yaymak, sabrı bir anlamda silaha çevirmek oluyor. Doğru. Yani onu işte yönetmeyi zaman içinde öğreniyorsunuz. Kolay bir şey değil. Ama hani hakikaten o stres üzerinizdeyken bile hasta için ideali neyse onu seçebilmeniz lazım.